A dyma ni Penllanw y cystadlu fan hyn yn nosbarth Forest Clun. Glenda Hughes a Elgan Williams nawr te. Sa'n credu bydd y beirniad yn rhy hir o gwneud i benderfyniad, ond ni'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill. Un dyn sydd yn y ras, Mike Eckley o Henffordd. Chwarae teg, ia. Werth i weld gan efo chwarae teg i trell yn y ddad ydyn. Ond o werth i weld yn di chwarae teg, dwi'n bod yn prawd iawn. Yndi. Dwi'n yn siŵr, dwi'n meddwl ar ddafa, dwi'n meddwl eitha hi fi'n hyn. Dwi'n gwybod beth ti fel Elgan. Dwi'n yn siŵr, maen nhw'n reit agos. Maen nhw'n agos iawn, dydyn. Pa'n sydd ore, ti'n meddwl? Pryn ti feddwl? Ddafad, dweud. A ddafad, ti'n meddwl ti'n licio'r ddafad, dweud. Pam ti'n meddwl ni? I steil hi? Ie. Mae'n smart, dydy. Mae'r ddau yn smart, chwarae teg. Mae'n beth amdano ddafad, dweud. A glaniad tin. O, be di gedi. Croen da gyda un, does e? Werth i weld ydi chwarae teg, yndi. A mae ddafad fagu hefyd, chi dydy chwarae teg, dydy. Mi oedd y Forest Clun yn ddosbarth pwysig iawn yn amlwg yn dathlu canmlwyddiant y gymdeithas eleni. Pawb nes i gael yr rhywbon arbennig yna, ynddo fe? Mynd o chwarae teg, do, neis iawn dydy chwarae teg. Mae bwysig iawn bod nhw'n dathlu, dechod iawn, mae'n garag milltir fawr iawn dydy, i'r gymdeithas dydy. Cadw bridia mae fynd, cynenid ni gyd, mae'n bwysig chi. Gwraig Defaid Mynydion Cymreig ydych chi, a fe fioch chi yn dathlu canmlwyddiant y llynedd? Do, na chi, do. Mae'n anhygoel bod yna gamwynad mis gan ei cychwyn dydy. Wel, dyma ni, mae'r ebane yn llaw y beirniad Elgan. Wyt ti'n mynd i fod yn iawn, ti'n meddwl? Sut mae'n mynd, Elgan? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod beth mae'n wneud. Be mae'n neud, doch? Hen hwr. O, ti'n agos. O fan ta, o fan. Trwch blewyn sydd yn ddyn nhw bydden ni'n dweud, glo man, ynddo fe? Mae'r ddau werth i gweld chwarae teg, ynddy. Mae'r ddau efo'r pethau pwysig am yr clwnt. Dyn. Mae caracteristig bwysig yn nhw dyn Elgan, dydyn. Edrych ar y lled sydd yn y blaen fyna. Wel, fel march bach yn dwe. Ynddy. Steil. Pyn o faint sydd efo'n does. Wel, llongyfarchiadau i Mike Eckley o Henffordd am ennill. A fel mae'n digwydd, mae'r ennill y gystadleuaeth yma 6 allan o'r 10 mlynedd ddiwethaf. Felly yn enillydd profiadol niferus iawn. Llongyfarchiadau enfawr. I'm very, very happy. Really? Very, very happy, yeah. I've won the championship before, but never the male and female the same year. Never done that, but yeah, it's great, especially in the centenary year and everything, because we're doing a book for the centenary, which will be available in the autumn. So yeah, that's a work in progress. So hopefully have some photographs from today to go in it. It would be nice, wouldn't it? Good sales pitch there. Yeah, we'll try my best. Why should we buy the Clun? The Clun, versatility, easy lambing. These are kept outside, believe it or not. I've only got a small holding, so we haven't got any sheds, so they lamb outside, thrive outside, and I've got a bit of a lean-to, which he comes in at night too. So he's a gentle giant, he is. If he wants to go, we'll go though. I better move then. On that note, llongyfarchiadau enfawr. Diolch yn fawr, thank you very much, thank you.